canal. Hoy me vine aquí a la ciudad de Dunedin, Florida, donde se está llevando a cabo un car show, donde he encontrado autos que nunca había visto, solo había visto en revistas. Así es que te invito a que te quedes viendo este canal para que me acompañes en este recorrido que voy a hacer. Iniciamos.